Orsamentu ba Autoridade Protesaun Sivíl ho montante biliaun 7 resin aprova ona ho votus 43 kontra 0 no abstensaun 22. Liuhusi debate proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 iha faze espesialidade ba loron datoluk segunda ne'e iha Parlamentu, deputadu sira aprova ona orsamentu Autoridade Protesaun Sivíl nian. Iha diskusaun la iha proposta alterasaun, tanba ne'e Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, submete ba votasaun. Entretantu, orsamentu ba APC ho montante milhões 7 resin ne'e fahe ba kategoria saláriu vensimentu, bens no servisu, transferénsia públika, kapitál menór, kapitál dezenvolvimentu zero. Husi totál ne'e, prioridade ba programa seguransa nasionál no mós funsionamentu dezenvolvimentu institusionál. Aleinde ne'e, Parlamentu mós aprova orsamentu ba Inspesaun Jerál do Traballu, ne'ebé fahe ba kategoria saláriu vensimentu, bens no servisu, transferénsia públika, kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu zero. Rezultadu votasaun, a favór 43, kontra 0 no abstensaun 22. Nune'e orsamentu pasa. Guilhermina Franco, STL News.